Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Tala, Jackson Ndaka, nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba na atongoi mayo kũendeea ũsyokeanĩa vamwe ĩvindanĩ yĩĩ yonekete kana vonekete mũaanĩko katĩ wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua. Ndaka nĩwamwenda Gachagua kũeka ũtelema avathũlwa nĩ Ruto ateo ose ĩtambya ya kũkwatana na ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, aimũweta Kalonzo ta ndongoi ĩte kĩvũthya na ya kwĩkwatw'a vaa Kenya. O ta ũu nĩwatũla mũtĩ atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, aiweta ta mate na matambya maseo ma kũthũkũma o na kwĩthĩwa nzama ya maminista ĩnavĩndũiwe. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya mbeange. Msidharau sisi watu ya Mlima Kenya. Msituoneshe matapiko. No imwe katĩ wa ndeto ila inaneeniwe nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wa kyumwa mũvĩtu, na katĩ wa ila ũendee na ũneena nthĩ ĩno ya Kenya, MCA wa wodi ya Tala, Jackson Ndaka aikũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea na kwĩtũngĩanĩa vamwe kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka. O ta ũu imwenda Rigathi Gachagua athengeangie vala ve Kalonzo na kũete ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩngwona ũndũ siasa sya nthĩ siendee, na ndasya no ngwona mĩsukosuko ĩla yĩkw'o ĩũlũ wa kwambĩĩa kwĩ prepare, andũ measya mei prepare ma impeach the Deputy President wa Republic of Kenya, Bwana Gachagua. Lakini ndonya kwasya kĩndũ kĩmwe. Yu nĩmwona mwana witũ, mũtongoi witũ, Kalonzo wa Musyoka, ũndũ wĩthiũũkĩte nthĩ. Nĩ ĩvinda yitũ ta mbaĩ ya Mũkamba mbee twambe kwĩtũngĩanĩa vamwe. Ũndũ mwona Kalonzo ayĩthiũũka nza, naitũ tũendee na ũkwatĩanĩa vaa vamwe tĩmũtw'ĩke. Na ndia Mheshimiwa Deputy President, eka ũtinda ũitelemanga. Wona vakũetee thĩna, ũka na ũyũka ne kĩĩma vala ve Kalonzo. Watw'ĩka Deputy President wa Kalonzo, Kalonzo ndakaũthĩny'a, akaũsũvĩa. Ũkaa kĩĩma kyonthe, o ũndũ woonie tweeka na Mwai Kibaki. Mwai Kibaki nĩtamwosie e thĩnanĩ na twamũsũvĩa, na atw'ĩka president na atongoesya nthĩ ĩno. Ndaka aimwenda Gachagua kũthengeanĩa na Kalonzo, ta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ndongoi yĩna wĩnyivyo, na ndĩsa ĩthĩwa na mĩtuo na ĩmwe ya kũnyamasya mũnini wake ethĩwa akosa kĩvĩla kya ũpresident vaa Kenya. Naitũ yu nĩ ĩvinda yitũ yĩĩ ũthĩnw'a, ũka ũtw'ĩke mwana witũ, nĩ kenda atw'ĩke mũsumbĩ, na nĩkwasw'a ndakaũthĩny'a. Mũkasumbĩka nesa na mũitwaĩĩsya nthĩ na mbee. Vaa ĩngĩ aitũla mũtĩ atongoi ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, aiweta ta mataendee na ũthĩnĩkĩa mwene nthĩ na nzĩa mbaĩlu, na kwĩthĩwa ve maũndũ maingĩ matekwoneka, o na kwĩthĩwa aingĩ manalikile silikalĩnĩ o matukũ kauta mavĩtu. Kĩla kĩngĩ kũkũlya ateti maitũ ma nthĩ yitũ ya Kenya, ii siasa nĩmũetie mbingĩ ite maana na development ivo. Kuma ĩla mũnaseũvisye ĩĩ mũmĩta broad-based government, vai policy nzaũ mũnaaĩsa kwĩka, nũndũ ona counties mũyaĩsa kũinenga mbesa. Tweesĩ mwooka nĩw'o mũtũetete mbesa. Bwana Bandi, wĩ nzeo naneenaa nesa mũno. Ũineena mbesa ta wĩsĩ vala syĩ, ko syaaie. Na ala angĩ onthe mananengiwe ministries, tũyĩũmwona. Ko mwaendie kwĩthĩa ve lĩu na mwakoma. Kwoou kyũma kĩ o mwakinĩ, na no tĩmweteelete. Tĩnew'aa mũineena mũno mwĩ kũu nza, lakini ĩla mũnalikile nthĩnĩ, mweethĩa ve matumbĩ na sausage na mwavindya. Kwoou tyo tĩmwene ta Kenyans, na tĩĩa Kalonzo na timu yake maendee kwĩkĩa vitii, na twĩmakwata kw'oko 100%. Kumana na kĩĩ, nĩwakũlya atongoi kana mbaĩ ya Mũkamba kũendeea na ũtũngĩanĩa vinya vamwe na maiketĩkĩle ũkwamya na atongoi angĩ ala mate na wendi mũseo kwĩ mbaĩ ĩno ya Mũkamba, kwĩthwa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka onanĩtye matambya maseo ma kumalũka nza wa Ũkamba na kũmantha kura. Mbaĩ yitũ ya Mũkamba, mũikatate kũaanĩka. Ĩthai tũkwatene vandũ vamwe vyũ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwanenga Kalonzo wa Musyoka strength na good bargain, nĩ kenda ũkesa ĩthĩa e kũũye nza na o kũu mũsyĩ nĩkũkwatene, aikũmantha kula ila ingĩ kũu mũsyĩ kũkwatene. Kwoou ngũlya andũ maitũ, Akamba maitũ ala me nthĩ yitũ ya Kenya yonthe, mũndũ vala wĩ alũmye, na Kalonzo witũ aikwata kw'oko e mũseo na e mũthũku, akwatwe kw'oko, nĩ kenda tĩkomboe nthĩ. Twĩtha tũikomboa Mũkamba, twĩtha tũikomboa nthĩ ya Kenya, nũndũ Kalonzo ndakasumbĩka Ũkambanĩ, akasumbĩka nthĩ yonthe ya Kenya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.